banget panas-panas minum es. Mau lu, Gas? Mau lah. Jangan, Gas, ntar lu disuruh bayar. Nanti gue yang bayar. Minum es mah kurang segar, Dik. Yang segar mandi hujan. Lu mana, Dan, panas-panas pengen mandi hujan. Emang lu bisa, Dan, turunin hujan panas-panas? Bisa lah. Emang lu mau mandi hujan sekarang, Dik, Bagas? Nah, aneh-aneh, Dan. Ntar ada syaratnya nggak, Dan? Kagak, lu tinggal ikat mata, bilang Bang Idan ganteng, turunin hujan dong. Bener, Dan? Bener lah. Oke, lu mau ikut nggak, Dik? Oke. Oke, lu tinggal tunggu sini dulu. Hahaha, biarin gua kerjain. Rasain lo, Gas, Dik. Gas, Dik, sini. Sini, Dik, Gas. Gas, Dik, lo buka baju dulu untuk ikat mata. Lo ngerti kan yang tadi gua bilang? Ya, Dan. Oke. Bang Idan ganteng, tolong turunin hujan dong. Rasain lo, gua kerjain. Tolong turunin hujan dong. Idan ganteng, tolong turunin hujan. Turunin hujan. Hujan. Turun hujan. Turun hujan. Turun hujan. Rasain gua kerjain. Kerjain. Kerjain.